ass-a aql-aɣ di tzeqqa n waddal di taddart Iwaqquren, anda tella yid-neɣ Saɛudi Bahya. D nettat i d timḍebbert dagi, tturarent lxalat addal, am akken teẓram addal yelha i terwiḥt, yelha i tezmert. Azul fell-am a Bahya. Azul a Tamaziɣt. Melmi teldim akka dagi? Ur aql-aɣ ssmana-agi mi neldi. Nessaram, yeɛni, aṭas ur neẓri ara la salle-agi, aṭas ur neɛlim ara yis. Tura nexdem, siwleɣ-am-d ad txedmeḍ aruportaj-agi, akken ad ɛelment tlawin, tigad ur neẓri ara belli tella la salle-agi dagi di l'Étoile. Attan akken tuɛam, d la salle lɛali, d la salle tawesɛant. Nesɛa la salle aérobic si lǧiha-yin-agi, tagi d la salle musculation. Ayen yeɛnan akk tazmert n tmeṭṭut, tezmer ad texdem dagi le corps-is magnifiquement, yeɛni, mi neɣ ṣṣeḥ, tin ur d-iruḥen ara ad texṣer di l'affaire. D lɛali addal akka, am akken neẓra yelha i wallaɣ, yelha i tezmert. Ay adra Bahya, ttruzunt-d tlawin s waṭas ar dagi? Ttruzunt-d, llant Twaqurin, llant At Menṣur, llant Mayu, llant Ccerfa. Ruḥent akk la région-agi neɣ tin ttruḥunt-d, acu aṭas nniɣ-am mazal ur neẓri ara. C'est pour ça bɣiɣ nekkini ad ẓrent, ad ɛelment s la salle-agi, akken ad d-ruḥent, c'est une occasion. Wallah, ẓriɣ nekkini qqareɣ-asent, c'est une occasion, tin ur nexdim ara di la salle-agi, elle a raté quelque chose. Tanemmirt a Bahya. Ṣaḥit. Ssarameɣ ad tewseɛ la salle-agi-inem neɣ tazeqqa-agi, ad d-rzunt seg myal tama ar dagi. Ncallah. Ad d-siwleɣ s yisem-iw Tamaziɣt Musawi, atan teldi-d dagi tzeqqa n waddal neɣ n sport di taddart Iwaqquren. Ruḥet-d ɣer Bahya Saɛudi. Nniɣ-d ayen bɣant akk tullas ad t-afent dagi, imi addal d tazmert, addal d tazmert i myal yiwen. Awal-im n taggara, a Bahya. D acu ad d-iniɣ nekkini, ad d-iniɣ akk i tlawin merra, ruḥemt-d, les environs-agi, maɛlic, atan qerbent, zemrent, yeɛni transport yella tura, zemrent ad d-ruḥent, zemrent ad d-xedment sport dagi, ad rebḥent tazmert-nsent, ad rebḥent allaɣ-nsent, ad rebḥent même l'angoisse, ad kksent l'angoisse dagi ad difulint. Nekkni mi ara nufi ad slen akk les environs-agi, lxaṭer les environs-agi aṭas ur nesɛi ara les salles sport di tudrin-nsen. Bɣant tlawin. Voilà, tlawin bɣant ad xedment sport, bṣeḥ ur sɛint ara les salles de sport dinna ar ɣur-sen. Nettmenni ad d-ruḥent s waṭas, soyez nombreuses, mesdames, mesdemoiselles. Bon, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa daɣen, timecṭaḥ xlaṣ ur nqebbel ara, mais si CEM d asawen, tin bɣan ad d-ruḥ, ad d-ruḥ, l'essentiel ad d-tawi certificat médical, ad d-tawi une photo, ad d-ternu, isem-is, extrait de naissance, voilà, et 40 000 pour l'assurance, bien sûr, une année. Nesɛa 15 000 et la séance, bien sûr. À chaque fois, ad txedmem 15 000 la séance. Voilà ce qu'il faut faire pour ad txedmeḍ akka, ad teskriḍ dagi pour le dossier. Nessaram ad d-asent s waṭas. Daɣen bɣiɣ ad m-d-iniɣ tanemmirt-im a Tamaziɣt. Ncallah afud igerrzen deg ubrid-agi d-tiwiḍ akka. Atan d lḥaǧa lɛali txeddmeḍ s waṭas. Tesneɛteḍ i leɛbad acu xeddment Twaqurin, yeɛni s waṭas. Nettmenni ncallah la chaîne-agi-inem ad terbeḥ, ad teffeɣ ar tudrin nniḍen ncallah. Tanemmirt-im a Tamaziɣt. Tanemmirt a Bahya. Am akken i wen-d-nenna, akka addal yelha i tezmert s waṭas. Ssarameɣ ad d-rzunt tullas s waṭas ɣer dagi. Ma yella teɛǧeb-awent vidéo n wass-agi, ur ttɣellut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tezzuzrem, i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.